12 ma goar ni bulan. Pasahat hamu, asa tamulai mangkatai, pasahat hamu ma tu hami pinggan panungkunan. Ponte jo, ponte jo, so hujawab. Mauliate ma di Tuhanta, i do tutu, pitu do goar ni ari, 12 do goar ni bulan. Binsar mata ni ari, poltak ma mata ni bulan. Ala naeng mulanta nama mangkatai tulang, hupasahat hami ma pinggan panungkunan. Gabe, gabe. So tung dia roham amangboru, ingkon jongjong do mangkatahon on. Alana arga na merah huida on, i do maksudhu. Mauliate ma, marsangap ma Jahowa marhitehite angka ulaonta di ari sadari on. Amangboru, nunga sahat tu hami pinggan panungkunan. Hatahononnami ma hata ni pinggan panungkunan on, i ma pinggan na tio, pinggan na hot di hundulanna. Pintapinta ma i, elek somba ma i tu adopan ni Debata. Tio ma parnidaanta, tio ma parngoluonta tu joloan ni ari on, jala tongtong hita dipasupasu Tuhan. I ma tutu. Di atasna dibaen hamu amangboru di pinggan panungkunan on, adong parbue pir, parbue santi, parbue siriburribur. Santi madingin ma antong, torop maribur angka pomparanta tu joloan on, angka na matangkang manjuara. I ma. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondinta tu joloan on, lujuluju ma nang angka pangomoan. I ma tutu. Laos adong do di atasna dison napuran sirata bulung. Napuran ma on sian huta Dairi, demban ma on sian huta Toba. Di bibir do anggo daina, alai di tolonan do anggo tabona. Anggiat ma marhitehite pintapinta tu adopan ni Debata, lam rata ma di hita angka hahipason, lam rata ma di hita angka gogo, lam rata ma di hita angka parsaoran na uli na denggan tu joloan ni ari on. I ma tutu. Laos dison adong do dibaen hamu ringgit na marmata na tinopa ni pamarenta. Sipalas roha ni amanta raja, tarlumobi ma angka inanta soripada. Alani i dohononnami ma tu joloan on marhitehite angka tangiang pintapinta tu adopan ni Debata, marhite angka silas ni roha on, dam ditambai Debata ma di hita angka lujuluju ni angka pangomoan, singkat ni naung tajalo, tarlobi ma hahipason dohot angka las ni roha olopolop sian Amanta Debata. Laos dison adong do tanggotanggo na bolon. Parhitean ma on, dos ni tahi do on, sada ni roha do on, patanggohon partuturonta di ari sadari on, naung gabe borunami i parumaenmu, naung gabe anakmuna i helanami, lam tu diposna ma, lam tu hotna ma, lam tu saorna ma, i ma partuturonta sisolhot tu joloan ni ari on, mangehahi angka na uli na dumenggan, i ma di helanami dohot parumaenmuna. Alani i amangboru, hatahon ma jo muse taringot tu hepeng si na tinopa ni pamarenta on. Jolo hugabei hami ma jo on, asa hupasahat hami annon tu hamu pinggan pangalusi. Na uli. Pinggan panggabei ma on tu pomparan ni ompunta na gabe na sangap i Sibatu. Pinggan panggabei ma on tu pomparan ni ompunta Sihombar. Nama, baen ma tusi. Pinggan panggabei ma on tu borunami na loja. Molo na sada on, ndang pola sungkunsungkun rohanta ate. Molo marmutik inggiringgir, marboras antajau, ndang holan ahu na mangkuling, ingkon adong do di ahu ate. Gabe jala horas. Mauliate ma di Tuhanta, didok rohangku amang natuatua, boasa pola ingkon sian hami pinggan pangalusi pasahatonnami tu hamu, asa tanda do hita na marsipaleanan roha. Ndang na so boi baenonnami sian on, alai molo di hami marga Nainggolan, sangap do tong, jala holong do rohanami tu hamu, tandana ma hita dison na marsipaleanan roha, na marsihaholongan, asa tung tu joloan ni ari on aha na tasangkapi di ulaonta sadari on, i ma helanami parumaenmuna, anggiat marhitehite angka tangiangta i gabe tu joloan on maduma, mamora, marlas ni roha di adopan ni Debata. Alani i amangboru, andorang so manise hami, asa tano Lobutua ma inna hatubuan ni halosi, asa dimpot hamu mangalusi hami, asa tua hatamu mangalusi hami, hupasahat hami ma tu hamu pinggan pangalusi. Gabe rajanami. Mauliate ma, nunga sahat be di jolomuna. Jolo hatahon ni amangborungku ma i. Gabe. Nga hujangkon hami ma on. Maksudhu na singkat-singkat i na tabaen amangboru, na hatop-hatop i na tabaen. I ma da. Hujalo hami ma on. Gabe jalo. Berarti molo dijalo hamu asa hubaen hami sian on hatanami do maksudhu. Olo. Gabe. Mauliate ma, ndang marnaloja hita mandok mauliate tu adopan ni Debata. Jala hami pe ndang marnaloja tong mandok mauliate tu hamu raja ni pamoruonnami marga Lumban Tobing. Dimpos do hudai hami, dimpos do huhilala hami panamuimu tu hami hulahulamuna marga Nainggolan. Tarlobi ma i na parjolo sahali di bogu ni alaman on, di kursi na maratur on, singkat ni lage tiar, sai tiar ma antong angka panggabean parhorasan tu joloan on. Laos mangihut ma i muse di burjumuna i manamui hami marhitehite indahan masak dohot juhut na marsaudara i. Disi do gandina, disi do gandona, laos disi do daina, disi do nang tabona. Alani dohononnami ma songon hata mauliate, hata ni sipanganon tu hamu raja ni amangborunami. Asa bagot ma na marhalto na di agatan di dolok ni robean. Horas ma hami na manjalo na manganhon. Lam tu gandana ma di hamu pasupasu singkat ni na mangalean. Amangboru, molo dung ninangnang inna, jala tong ma i ninungnung. Nunga marsipanganon nangkaning, jala nuaeng pe hami ma marpanungkun. Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, tangkas ma amangborungku marboaboa. Horas ma jala gabe. Taringot di sipanganon i, sai haroan ma marharoan tu joloansa on. Marbau tanduk, marbau holiholi, godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Sai pamurhas ma i tu pamatangmu, saudara tu bohi. Sipasindak panaili ma i, sipaneang holiholi. Tumpak ma salamu marhite tamiangmu tu Amanta Debata. Asa tamba di hami siadongan tu joloansa on. Asa boi dope pasangaponnami hamu marhite sipanganon na tumabo jala na dumenggan laho pasangaphon hamu raja ni hulahulanami Nainggolan. Ianggo lapatan ni sipanganon i di hamu raja ni hulahulanami Nainggolan, sipanganon panggabean parhorasan do nidokna. Botima. Mauliate ma amangboru. Baliga dibaligahon hamu, barita dibaritahon hamu tu hami hulahulamuna marga Nainggolan. Barita gabe, barita horas do hapeng. Panggabean parhorasan do hapeng taringot tu sintuhu ni sipanganon naung taparsaulihon i. Alai amangboru, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Asa angkup songon na hundul, sidonganna songon na mardalan, ranting di bulung juri, jait marsijaotan. Siangkup ni na uli, siangkup ni na denggan, dia ma na naeng sitaringotan. Mauliate ma di hamu tulang, i do tutu. Sai marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Nuaeng pe hatahononnami ma siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na mardalan. Nangkining, nunga be dijangkon hamu, di na ro hami mandapothon hamu, anaknami gabe helamu. Jala nunga be nangkining taboan tu bagas joro ni Tuhanta, manjalo pasupasu sian Amanta Debata, marhite naposona, i ma anaknami na gabe helamu, borumu gabe parumaennami. Emma tutu. Alani di hamu raja ni hulahulanami, pangidoannami tu hamu rajanami, asa dohot ma hamu mamasumasu anak dohot parumaennami. Suang songon i nang dohot mamasumasu hami raja ni parboruonmu, asa horas jala gabe jala mamora. I ma siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na mardalan rajanami. Botima. Mauliate ma amangboru. So tung silap hita. Pos ma rohamu. Molo taringot tu angka pasupasu dohot jaloonmu sian hami marhite tangiangnami tu adopan ni Debata. Aek na tio do hami, na riongriong di pinggan pasu. Hulahula na burju do hami, na ringgas mamasumasu. Alai amangboru, songon dia do dalannami laho mamasumasu hamu? Songon dia do alatanna asa ro hami mamasumasu hamu? Tangkas ma amangborungku marboaboa. Mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami Nainggolan. Suang do tutu di tingki na salpu i, na ro hami mandapothon hamu, pasangaphon hamu marhite i ma sipanganon juhut na tabo i, jala laos disi do hupasahat hami tu hamu, i ma songon jambar sinamot patujolo di na ro hami mandapothon hamu rajanami. Jala di tingki nunga be sepakat hita disi. Ia sinamot ni boru ni raja i godangna 21 juta. Jala nunga hupasahat hami 16 juta. Jala 5 juta nai ma pasahatonnami di pogu ni alaman on, rajanami. Antar songon i ma inna rohanami naeng laho sipasangaponnami tu hamu na huparsangap hami, botima. Mauliate ma amangboru. I do alatanna, i do sialana, asa boi hami ro mamasumasumasu hamu, asa herbang tong tangiangnami, asa tung tigor tangiangnami tu adopan ni Debata, mamasumasu hamu marhite tangiangnami. Na hurimpu do nangkaning amangboru, naeng mangalehon sinamot hamu muse 16 juta nai tu hami. Berarti na manggohi sinamot nama hamu ate. Gabe jala horas. Jala dison pe hami hasuhuton marga Nainggolan hulahulamuna, marhujinjang do nuaeng rohanami. Ai ro ma hamu laho manggohi hajutnami. Ro ma hamu amangboru. Molo hami rade do, bungka do pintu ni jabunami 48 jom. Ro ma hamu. Mauliate ma di hamu hulahulanami marga Nainggolan. On pe di hamu na huparsangapi hami horong ni hulahulanami, sian toru sahat tu ginjang, sian ginjang sahat tu toru. Suang do di ari na lewat i di hamu hulahulanami na rap hita rajanami, i ma mandapothon hulahula marga Nainggolan. Jala disi nunga be sepakat hami ia sinamot ni beremu laho pasahaton tu boru ni hulahula i 21 juta ma. Jala nuaeng nunga hupasahat hami be disi godangna 16 juta. Jala di ari sadari on ma di pogu ni alaman on pasahatonnami 5 juta rupiah nai. Jala ulaon i rajanami, rambo pinulu ma. Songon i ma rupani boaboanami, hatorangannami tu hamu na huparsangapan ni hami, hulahulanami Raja Sitompul, tulangnami Raja i Silitonga. Bona tulangnami Raja i Sitompul, tulang rorobotnami Raja i Simarangkir, suang songon i nang hulahula marhahaanggi, Pasaribu, suang songon i nang Panggabean dohot Sitompul, nang raja ni dongan sahutanami na sian STM Anugrah. Alani di hamu na huparsangapi hami, suang songon i nang STM Anugrah, molo tung pe hami na pasahathon hami di hamu raja hutanami, naung sai pasahathon ma hita isi ate. Mauliate, pasahat ma. Nga rade hamu tulang? Molo tu hepeng do, rade do hami amangboru, apalagi hepeng. Mauliate ma. Hujalo hami ma panggohi ni sinamot songon hatamu nangkaning 5 juta nai. Alai mangalap sangap jo au jo, mangido anju jo au jo tu angka hulahulangku, tulangku, bona tulangnami, tulang mangihutnami, hulahula na marhahamaranggi. Amang raja, raja ni hulahula, raja bolon. Nangkaning nunga tangkas dihatahon raja ni pamoruonnami, ia sinamot ni beremi, ia sinamot ni pahompumi, godangna 21 juta. Di tingki na marpudun saut hami marhata sinamot, nunga dipasahat nasida patujolo ni sinamot 16 juta. Jala las di partingkian on di mangajana on, pasahaton nasida ma panggohi ni sinamot i 5 juta. Mangido anju au, mangalap sangap au tu hamu saluhutna horong ni hulahulanami ndang mardeimbar. Molo tung hami pe na manjalo, naung rap manjalo ma hita disi, rajanami, raja bolon. Mauliate ma amangboru. Ra ndang lupa dope amangboru di hatanta i ate. Molo borhat angka na borhat, sai adong do angka pengawal. Na uli tulang. I do. Pasahat. Baen tu kantong ni tulangta i. Kantong. Amangboru, asing do dai ni angka rata, angka rata, asing dai ni saur kol, asing do jambar ni parhata, asing jambar ni protokol. Pasahat tu protokol ni tulangta i. Jadi mauliate ma, nga dimpos, nga dimpos be dipasahat hamu do angka pengawalna i. Hami pe tong martangiang do tu hamu, marhitehite angka sinamot naung hujalo hamu dipasahat hamu. Dohononnami ma songon hata ni umpasa na mandok: Bona ni aek pulu di dolok ni Sitapongan. Pintapintanami, tangiangnami tu adopan ni Debata, sai lam tamba ma di hamu angka na uli, suang songon i ma nang angka pansamotan. Marhite ulaonta sadari on, pintapintanami tu adopan ni Debata, lam tu hisarna ma angka pamatangmuna, lam tu gokna ma angka pasupasu jaloonmuna sian adopan ni Debata, singkat ni naung dijalo hamu sian Tuhanta i. Ima tutu. Nuaeng pe, bapa uda, inang uda. Halo jemaah. O jemaah. Jemaah. Dison nunga tajalo sinamot ni borunta i na godang i. Amporik marlipik, ambaroba marbabang. Gabe do parboli na otik, gabe do tong parboli na godang. Marhite panggohi ni sinamot on, uli las ma roham mangkalashon i. Alani i, tappollong ma disi, tappollong ma dison, tarehon ma hajutmi, asa hupasahat panggohi ni sinamot on. Begitu. Mauliate ma, nunga sahat be tu hapeahanna, i ma taringot tu angka sinamot nangkaning, jambar ni tuhor ni borunami, sian hamu hulahula, sian hami hulahula, marinophon hamu raja ni pamoruonnami, marga Lumban Tobing. Hami ditanda hamu, na uli, tulang, pomparan ni ompungnami, hulahulamuna marga Nainggolan, dimpos ma hugorahon hami, hujou hami sian on, jala dimpos ma tong hasahatanna, pasahat hamu sian bariba i. Songon i ma rohangku, baen ma amang natuatua. Inna rohanami tulang, di siala naung sahat do sinamot na gok i tu hamu, jolo gabe hamu ma jo hata sigabe. Nga hugabehon nangkaning. Mauliate ma, antong pasahat ma. Nga hupasahat hami hata gabe tu hamu, tangiangnami nangkin tu hamu. Oh, iya. Asa lam tu gokna angka pansamotan. Na uli ma tulang. Iya, mauliate ma, raja ni amangboru. Sahat ma hita tu panandaion. Parjolo ma hita sasui ni ampang na opat i, ate amangboru. Pasahat hamu ma jo tu sijalo bara, Bapak Gunawan Lumban Raja boru Silalahi. Tarjongjong, hinsa-hinsa hita manjalo. Pasahat hamu ma muse tu simolohon Bapak Rio Lumban Raja boru Butarbutar. Tarjongjong ma hamu. Ai dia hita, tarjongjong hita, tarjongjong. Jongjong ho baju, jalo ma ia, pasahat annon. Tarhinsa-hinsa, pasahat hamu ma muse tu pariban. Pariban ni parumaenmu, i ma Ma Aldo Lumban Raja. Gabe jala horas. Pasahat, pasahat. Pasahat hamu ma muse, sasuhi ni ampang na opat i, santabi di hamu raja i hulahulanami. Sasuhi ni ampang na opat i dope on hulahula na burju. Hamu ma annon manggora di hamu ate. Pasahat. Pasahat hamu ma jo amangboru, tu tulang ni parumaenmu, raja i Simbolon. Manguduti ma muse, pasahat hamu ma tu namboru ni parumaenmu, i ma Parorot. Jalo hamu ma, pasahat tusi ampang na opat i ate, tulang. Opat ate, nga sahat tusi ampang na opat, nga sae. Ia, Parorot nama, Parorot. Tu namboruna. Ia. Dia muse. Ala adong do nion simatua ni helanami on, onom martinodohon. Nangkaning nunga manjalo dua, opat nai ma. Pasahat hamu ma tu Ompu Rio Lumban Raja boru Raja Gukguk. Bapa na martinodohon dope on. Sahali opat ma tulang, sada-sada do. Sada-sada ma, amangboru, satongkin do. Pasahat ma, pasahat ma. Ompu Rio Lumban Raja. Jalo i Patjo. Asa hatop. Ompu Rapa Lumban Raja boru Manalu. Ompu Rapa. Ama Joni Lumban Raja boru Simangunsong. Ama Riani Lumban Raja boru Sihombing. Tolu. Sandai nama. Ia. Nangkok ma hita muse amangboru. Olo. Tu bapa ni nion anaknami on na martinodohon, ompung ni parumaenmuna. Olo. Onom ma nasida na marhahamaranggi. Dua ma iboto nasida. Las pasada hamu ma, baen hamu ma disi. Ualu. 75. Oh. Ala sitorop pinompar do saluhutna on. 75. Langsung tu parsadaan i ma hami si, langsung borhat. Na uli tulang, pasahat ma 75. Nangkok ma hita muse tu ompung ni nion anaknami on na martinodohon. Pasahat hamu ma 15. 15, pasahat ma. Hamu ma annon mangaturhon ate. Oh. Di saluhutna pomparan ni angka ompunta i. 15, tu dia ma tulang? 15, pasahat hamu ma. Nangkok ma hita muse tu pomparan ala sian Ompu Pulo na Godang do nuaeng nion anaknami on. Pasahat hamu ma 15 tong tu Ompu Pulo na Godang. Ho ma Pak Kristian manjalo. Pasahat ma annon tu pomparan ni ompunta na sangap i Ompu Pulo na Godang. Pasahat 15. Pasahat. Ia, nangkok ma hita muse tu pomparan ni ompunta, ompungnami Toga Sahata Lumban Raja, tu hami nama on Lumban Raja, punguannami na adong di Kota Batam on. Pasahat hamu ma 20. 20. Tu punguan nami nama on, Toga Sahata Lumban Raja. Dia ma sahatna, Tulang? Jalo ma i, Pak Jo, lehon tu Pak Kristian i, sai dibagi di hita siopat ompu. Pasahat hamu ma muse parsadaan tu hami saluhutna pomparan ni ompunami na gabe i, Toga Nainggolan. Pitu hami na marhahamaranggi. 18 sektor hami. Pasahat hamu ma 90. 90. 90 ma langsung. Parsadaan ma sude i. Pasahat ma 90. Ina ma sude, Tulang. Ina ma sude. Pasahat ma 90. Buat ma 10 na i sian i. Asa simpel-simpel do, amangboru, ibaen na hupasada hami sude. Na uli, Tulang. Ambil minum jo hamu, Tulang. Ia, atik beha adong dison anggi doli nami Siregar. Anggi doli nami Siregar, pasahat hamu tolu. Tolu pe baen hamu. Tolu, tolu. Di hamu raja ni dongan sahuta nami, hami ma manggora di hamu ate, surung-surung. Di hamu dongan sahuta nami na sian Taman Cipta Asri. Pasahat hamu ma tu dongan sahuta ni parumaenmuna. Piga, Tulang? 10. 10, pasahat 10, dongan sahuta. Dongan sahutanta, dongan sahuta nasida. 10. Nunga. Pasigop, pasigop. Iya, Pak. Bereng tingki. Tu dia ma pasahatna, Tulang? STM. Na sian Taman Cipta Asri. Oh. Ala ni huria Tembesi Teras Barelang do parumaenmuna on martumpol. Pasahat hamu ma jo tu huria Teras Barelang lima. Pasahat ma lima, lima. Tu huria. Huria HKBP Tembesi Teras Barelang. Tu dia ma sahatna, Tulang? Pasahat ma annon i, Pak Jo, tu huria. Jalo, jalo. Iya. Songon i ma, songon panandaion sian hami. Oh, ala sarupa ketua hami nuaeng parsinabung dohot protokol. Ketua umum imana, ketua umum do tongon. Pasahat hamu ma jo tu ketua umum ni Toga Nainggolan on sada. Ketua umum bon. Pasahat. Di pos baen hamu. Ala tong do ketua umum au, pasahat hamu ma tong. Pasahat. Sada tu ketua umum ni Toga Sahata Lumban Raja na adong di Batam on. Pasahat, oke. Pasahat. Iya, betul. Iya, songon i ma panandaion sian hami horong ni hulahulamuna. Pasahat hami ma tu hulahula nami ate, amangboru. Na uli, Tulang.